Selâm aleyküm, meraba, sayğılı ATR telekanalınıñ teleseyircileri. Bugün informatsion programmasını seyir etesiñiz. Studiyada sizler içün men, Gülsum Halilova, çalışam. Nevbetteki 25 yarım saat devamında bu yayınımızda Qırım ve Qırım etrafında yüz bergen soñki ve eñ aktual haberlerni muzakere etecekmiz. Roman Spiridonov bizlerge şimdi qısqadan Zaman informatsion programmalarında ne aqta tarif eteceklerini añlatacaq. Roman, selâm aleyküm, diñleymiz seni, añlat. Aleyküm selâm, Gülsum. Сегодня будем говорить о таких темах. Европейский Союз готов участвовать в создании платформы по деоккупации Крыма. Об этом заявил президент Украины Владимир Зеленский. По итогам саммита Украины-ЕС в Брюсселе он отметил, что получил заверение, санкции ЕС будут действовать до полного восстановления суверенитета и территориальной целостности Украины. По его словам, участники встреч подробно обсудили регулярные нарушения прав человека во временно оккупированном Крыму и привлечение ЕС к защите крымчан, страдающих от оккупации и политических преследований на полуострове. Президент Европейского союза Шарль Мишель подчеркнул, что Европейский союз будет продолжать политику поддержки территориальной целостности Украины и осуждения незаконной оккупации Россией Крыма. В Раде готовятся отменить закон о свободной экономической зоне Крым. Как сообщил народный депутат Рустем Умеров, рабочая группа Комитета Верховной Рады по вопросам прав человека, деоккупации и реинтеграции временно оккупированных территорий вместе с центральными органами исполнительной власти начала консультации об отмене этого закона и разработке нового, который урегулировал бы экономическую деятельность на временно оккупированных территориях с соблюдением прав человека. Участники встречи, а это представители Министерства финансов Украины, Государственная налоговая инспекция, Министерство иностранных дел, представительство президента Украины в Автономной Республике Крым, Минюст, СНБО и общественные организации договорились о необходимости устранения дискриминационных норм действующего закона, согласовали формат работы и сроки следующей встречи. Она будет в конце октября. Я напомню, что в течение уже нескольких лет Меджлис крымско-татарского народа вместе с активистами гражданской блокады Крыма призывают отменить этот закон, закон о свободной экономической зоне, поскольку он дискриминирует переселенцев из Крыма и превращает их в нерезидентов. Так люди с крымской регистрацией не могут, фактически лишены полного спектра банковских услуг, но при этом одновременно этот закон позволяет украинскому бизнесу вести торговлю с оккупированным Крымом, что само по себе нарушает санкционные режимы, введенные как европейскими партнерами, так и самой Украины. А в мобильном приложении Дія появится, вернее, уже заработала электронная справка переселенца. Для того, чтобы ее закачать на телефон, чтобы она появилась у вас на телефоне, нужно установить мобильное приложение Дія, пройти электронную регистрацию, и там будут отражаться все ваши данные, включая имя, пол, возраст, да, место фактической регистрации, место фактического проживания. Вот такую справку теперь можно, электронную справку, фактически с одним телефоном теперь можно приходить во все государственные учреждения, где эта справка необходима, и предъявлять ее вместо бумажного варианта. И вот, как отметили в Министерстве по вопросам реинтеграции временно оккупированных территориях, такое нововведение облегчает жизнь 1,5 миллионам вынужденных переселенцев, которые появились в нашей стране в результате российской агрессии. Будем говорить о ситуации в Крыму. А там количество инфицированных коронавирусом бьет рекорды. За прошедшие сутки COVID-19 зарегистрировали у 118 человек. Четверо умерли. При этом оккупанты сами себя берегут, и так называемый Госсовет Крыма ушел на удаленную работу. Они теперь будут голосовать по видеосвязи. В то же время в Крым начали готовиться собирать чемоданы жители России. Так вот, в Москве, например, ввели локдаун, там позакрывали школы, объявили каникулы, многие предприятия ушли на дистанционную работу, и там решили, что ну почему бы не поехать в еще теплый Крым. И в связи с этим, как мы помним, там ожидается очередной всплеск заболеваний, поскольку летом не было никаких ограничений, оккупационные власти не запрещали приезжать из России в Крым, и теперь там пожинают Плоды вот такого отношения к своим людям. В то же время оккупационный глава Крыма Сергей Аксенов считает виновным в всплеске коронавируса самих крымчан. Он их даже пожурил за недисциплинированность и добавил, что российские туристы не виноваты в таком стремительном распространении болезни. Ну и на закуску, скажем так. Культура приготовления борща войдет в национальный перечень нематериального культурного наследия. Это Министерство культуры и информационной политики Украины рекомендовал экспертный совет. Там отметили, что это важный шаг для подготовки национального досье в списке нематериального культурного наследия ЮНЕСКО, чтобы, ну, фактически это будет еще одно доказательство того, что борщ это все-таки украинское национальное блюдо, а не как некоторые считают, что это блюдо из российской кухни. Гульсум? Çoq sağ ol, Roman, güzel habernen bitirgen içün. Roman Spiridonov bizim mühbirimiz biz ile canlı bağda edi. Zaman informatsion programmalarını seyir etmege unutmañız. Biz ile ise şimdi bağlanğan nevbetteki musafirimiz bar. Ahtem ağa Çiygoz, Milliy Meclis reisiniñ birinci muavini, Европейская солидарность firqasından millet vekili. Selâm aleyküm, Ahtem ağa. Selâm aleyküm. Ahtem ağa, Ukraina YES sammitinde Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Avropa Birliginiñ devletleriniñ Qırım deokkupatsiyası boyunca tizilecek platformağa qol tutqanları aqta bildirdi. Keliñiz beraberlikte şimdi Zelenskiyni diñleyik. Ми детально обговорили регулярні порушення прав людини в Криму та залучення Європейського союзу до захисту кримчан, що страждають від тимчасової окупації і від політичних переслідувань. Я радий, що Європейський Союз принципово готовий долучитися до нашої ініціативи щодо формату Кримська платформа. Ahtem ağa, men sizge şimdi mına muhalifette olğan millet vekiline degil de, Qırımtatar Milliy Meclis reisiniñ muavini sualini berem. Bu Qırım deokkupatsiyası boyunca platformanıñ tizilecegine işanasıñızmı? Nasıl şekilde formatı olmalı? Doğrusını aytqanda, biz misal men ale daa añlamayım. Nasıl printsiplerde olacaq, kimler iştirak etecek. Birinci sefer onı bizim Emine hanım ilân etken edi ve o zamanda kommentariyalarımda men söylerdim, neçün bu platformayı, onıñ peşinden biz çoq yürip, er yerde aytıp, neçün Meclisnen qonuşıp da ve nasıl şekilde, ne printsipler olacaq, nasıl printsiplerde, kim iştirak etecek, öyle de bu yarım senede biz cevabını almadıq. Şimdi prezident Avropa Евросоюзda böyle teklifnen çıqtı, amma yana da biz mına nasıl şunı qol tutmaq, işte söyledi, işte Qırımın yahşı yaptı, amma o Avropanıñ bu maydanları, olar printsip olaraq bu Qırımın meselesini çezeler. PASE olsun, ya da Совет Министров Европарламент, Евросоюз olsun, ya da Евросоюз olsun, ya da PACES olsun. Er yerde bu işğalcilerge sanktsiyalar berip qoyıp ve bu qanun bu nas işğalcilerin cezasına biz daa keskince qararlar alsın dep, onıñ etrafında biz bu qadar seneden berli subetlerimizni alıp baramız. Şimdi bu nasıl formada olacaq, kimler iştirak etecek, biz ale daa yazıq ki haberimiz yoq. Bunı böyle maydan, böyle platformanıñ effektiv çalışmasına elbette prezidentler, bu bayağı küçlü devletlerin prezidentleri kirmeye borçlu. Mına Soñ olar qarar alğan soñ bu Европарламент, diger strukturalar soñ sanktsiyalar ya da alınğan qararlarğa qol tutıp, esaslanıp bazı bir areketler baqaylar. Şimdi men doğrusını aytayım, böyle qullanmağa, işte mına prezident Qırım içün bir şey ayttı da, anda Qırımın meselesini köterdi da deme. Onı boynu borcu birinciden, ekinciden, yana da qayta-qayta aytam, strategiyanı yaptıq dediler, haberimiz yoq. Bu platforma, Krımskaya platforma olacaq dediler, haber, biznen suhbet, suhbetlerni alıp barmaylar. Böyle bağımlı İnstrumentlerimiz yoqtır, yazıq ki. Mına bugün özüniñ Facebook saifesinde Refat ağa Çubarov, Milliy Meclis reisimiz, böyle beyanatnı eki saat evel aydınlattı ve beyanat işte Qırımtatar Milliy Meclisinen, yani temsiliy organınen iqtidarnıñ yaki ükümet temsilcileriniñ böyle ittifaqdaşlığı, işdeşligi ile bağlı bu beyanatnı, demek, aydınlattı ve mında onıñ aytqanına köre, 2019 senesi dekabr ayında prezidentniñ Qırımda Ukraina daimiy temsilcilikniñ böyle bergen vazifesine köre Qırımtatar Milliy Meclisinen beraberlikte böyle bir ukaz azırlanğan, İttifaqdaşlıq fermanı azırlağan azırlanğan ve bu ittifaqdaşlıq fermanını prezident Zelenskiyge endi bergenler. Faqat çoq vaqıttan berli bu da ya baqılmağa devam ete eken, bu Qırımtatar Milliy Meclisinen imzalanğan, azırlanğan bu ittifaqdaşlıq fermanı. Nasıl, siziñ tüşünceñizge köre, bir yıl yeterli olmadımı bunı baqmağa ve qabul etmege, imzalamağa, ya da asıl da baqmadılar, asıl da oqumadılar, asıl da meraqlanmaylar? Nasıl bunı añlamağa sizce? Men bellesem, anda daa böyle bir umumiy qararğa olar kelmediler, asıl da nasıl bizlernen işbirlik yapmaq. Olarda böyle bir praktik tarafı bar. Sen, sana bir şey yapmaq içün, men, men bunı ne sebepten söyleyim, men anda parlamentte işte körem, nasıl çalışalar. Böyle bir yaramay bir printsip bar, tı mne, ya tebe, da, vot öyle printsip. Böyle ükümetniñ, devletniñ devletçilik kibi baqsadılar, bunı bunı çoqtan çeze bilirdiler. Çoq söyleyler, mına şimdi yana qaytarıp aytacam. Biz soñki sefer körüşkende dedik, eger de sen saydan da prezident olaraq bu Qırımnıñ meselesini küçleştirmeye isteseñ dünyada ve Ukrainanıñ içinde ve duşmanımıza qarşı, sen Birinciden, bu qanunları, biz teklif etken proyektleri qabul et da, ve körset, sen böyle yolnen davranacañ. Amma bu da yoq ve bunsız men ya da, ya da bir yol qala, bu dört, beş, bu Budapeşt formatın imzalağan küçlü devletler keskinnen yana toplaşacaqlar da ve deycekler, biz Rossiyağa qarşı bunı yapacamız, bunı yapacamız, bunı yapacamız, bu halqara normalarnı, halqara zakonlarnı bozğanı içün. Amma, amma biz bileyik ki, bu yolun, bu, bu formanı ketirmek içün Başta sen özü eviñde alaytılar da domaşnâ zadaniye dey. Sen evdeki seni eliñde olğan işleriñ yap, seni bugün monobelşistiñ var, sen Qırım, Qırım dep anda büyük yerlerde şın söylediñ. Endi sen qaytqanıñnen çağır meclisiñ ve de men azırım bugün bu, bu eki, üç qanunnı çıqaracam böyle, böyle yollarnen, amma bu işin mıtlaqa kerekli dep, soñ Soñ, misal, men der edim da, bu saydan da bu Qırımın böyle nasıl mecburiy degil da söylemeye, a saydan da yolları, saydan da qıdıra yolları bu bu Qırımın işğalcilerden boşatmaq içün partnörları ve tarafdaşlarını toplama. Amma er alda, mına men, maña pek meraqlı, ne içün böyle ola? Baqıñız, 2019 senesi böyle fermannı azırladı Milliy Meclis daimiy temsilciliknen beraber fermannı berdiler, lâkin Zelenskıy daa oña iç bir cevap bermedi. Qanunlar meselesini alacaq olsaq, olarnı biz zaten endi çoq yıllardan berli bekleymiz. Bundan soñra iş gruppası tizilecek dediler 18 mayıstan soñra, faqat iş gruppasınıñ tizilüvini de körmeymiz. Bunen beraberlikte keçenleri Zelenskiynen bir körüşüv olacağı sanki dersiñ belli olğan edi, sanki dersiñ ilân etilgen edi, amma ep keçirile, ep keçirile, öyle de böyle körüşüv olmadı. Nasıl etip, siziñ tüşünceñizge köre, Prezident ofisine, prezidentke tesir etmek kerek ki, bu işbirlik, ittifaqdaşlıq meselesi şimdiki bu turğan vaziyetten ilerlesin biraz? Menim şahsiy fikirim böyledir, eger de insan prezident olaraq ale daa funtuna varmadı bu Qırımın ne qadar ciddiy Ukraina içün olğanını ve bunıñ içün belkim de o şimdi yalday bu meselede. Yalday degenim, bir taraftan biz köremiz, komandasınıñ içinde bayağı böyle Rossiya baqqan insanları qoya. Ekinciden, bu Putinniñ nidratuvatı. Ne, daa bir kere? Ne, nidratuvatı. Aha, açuvlandırmamaq. Açuvlandırmamaq. Böyle şeyler bar. Biz bugün köremiz, Medvedçuk özü o eşeklernen beraber bardı Moskvağa ve körsete ki, bir initsiativa almağa baqay da, özüne initsiativa almağa baqay. Bu, prezident olaraq bu şeyge bir şey indemey de, bir şey yapmay. Celâl, Şimdi, şimdi, şimdi ayt, şimdi bizde bir Nasıl aytayım, bizde bir adetimiz bar, biz soñnare er yolları qıdıramız, soñ pay bıçamız. Öyle, öyle bir bizde mecliste öyle bir, nasıl aytayım, böyle davranğanımız, bazı böyle siyaset ağır meselelerde öyle davranamız. Amma bu, bu vaqıt Em bizge de qarşı çalışa, esas Qırımğa qarşı çalışa ve bilmeyim. Men şahsiy düşünem böyle ki, bu Qırımnıñ meselesini çetke taşlama onıñ çaresi yoq, Ukrainanıñ içinde bayağı aleketler başlaycaq ve qırmızı silâhtır degen şeydir mında Qırım. Ekinciden, o añlay ki, biz mında bayağı küçümiz bar, Meclis olaraq, ve dünyada da küçümiz bar, ve oña da çoq, nasıl aytayım, komfortno olmaycaq. Onıñ içün ister edim ki, başını, aqlını toplasa da, teznen añlasa, Qırımnıñ meselesi Ukraina içün pek ciddi, birinciden. Ve anda bir bütün büyük bir millet bar, men aytqanım sayısını olmasa da, amma ruhınen, terbiyasınen, vetanperverliginen büyük bir qırımtatar milleti bar anda. Ve bu küçleri bir yerde toplap da, faydalanıp da, bu küreşip da, bu Qırımnı boşatmağa teznen teznen yapmağa borclu, bilmeyim. Mına şunı soramağa isteyim, Ahtem ağa, mına qanun leyhaları dep aytamız da, ve menim añlağanıma köre, liderlerimiz bu qanun leyhalarınıñ aynen prezidentniñ parlamentke kirsetilmesi, kirsetmesini istey, yani prezidentten bu siyasiy böyle irade olsa, demek ki, monobolşinstvo ve ilâhre qabul etilir. Eger ki bu olmasa, siziñ tüşünceñizge köre, bizim deputatlarımıznıñ, siziñ, misal olaraq, ya da Mustafa ağa, Rustem beyniñ bu qanun leyhalarını parlamentke kirsetme ihtimalı barmı, mümkünmi, bunı yapmaq mümkünmi siziñce? Biz asıl da öyle bir durumdamız şın. Eger de yaqın arada prezident qanun boyunca onıñ aqqı bar parlamentke çıqarmağa, eger bu işin sozıp tursa, biz biz mecburiy olacamız özümiz registratsiya yapıp da çıqarma ve pay biçma. Sen aslı da yalan ayttınım bizge yoqsa saydan da. bu meselelerge aytqanıñ kibi añlaysıñ da ve o zaman körer nasıl davranacaq. Amma şimdi daa nasıl aytayım, men ayttım da, bizde bir... Şimdi daa bekleysiñiz, yani, doğrumı? Daa Yoq, bizde bir adetimiz bar, biz soñ soñnare qıdıracamız, işbirlik degil de, qıdıracamız çaresin, yolların bu meseleni kerek derecede çezmege. Körmesek bunı o taraftan adımlar, biz mecburiy bu şeyni özümiz yapacaqmız. İstanbulda Qırımtatarlar derneginiñ yolbaşçısı Celâl İçten mına Milliy Meclisniñ yañı ükümetnen ittifaqdaşlığı meselesinde küçük bir izaat berdi. Keliñiz onı diñleyik. Наш кримськотатарський меджліс повинен бути поряд із Зеленським. Зараз голова держави він. У нас немає потреби сваритися із ним. Ми повинні сісти за один стіл із Зеленським та знайти спільну мову. Зеленський недосвідчений президент. Мені здається, він керівник, що перебуває під впливом людей із радянським менталітетом. В Україні вже обрали президента, незалежно від того, в яких опозиційних партіях знаходяться представники нашого народу, заради кримських татар, які знаходяться в полоні, необхідно обов'язково спілкуватися із Зеленським в рамках демократичних правил. Наразі він керує Україною. У нас немає бажання воювати з Україною. Тому зі свого боку ми можемо допомагати в деяких діях Зеленського. Nasıl tüşünesiz, belki Zelenskıynıñ canı ağıradır böyle siyasiy meselelerde, şahsen siz oña qarşı çoq sert sözlerde bulunğanıñız içün ve belki bunıñ içün bazı bir intiqam meselesi de bar? No, Gülsüm, birinciden Celâlnıñ, Celâl bey aytqanı er şeyin bir nege taşladı, taşladı. Ukrainanen cenk yapma Türkiye degil de, biz bu qadar senelerden tırıştıq Türkiyenen Ukrainanıñ arası ağa-qardaş olsun kibi dep ve qırımtatar qırımtatarlarnıñ rolü pek büyüktir buna. Eki daqqañız bar, Ahtem ağay. E, ale daa şimdi öyle. Amma böyledir, bugün Zelenskiyni sayladılar da, milletin millet içün onıñ yanına olmağa borclu ve yardımcı olmağa borclumız. O, Yanukoviç zamanda da Celâl bey böyle fikirde edi. Amma Yanukoviç coyuldı kitti, qaçtı kitti, a biz Meclis olaraq, qırımtatar milleti olaraq betimizni de bulaştırmadıq, printsiplerimizden de bir yana çetke çekilmedik. Prezidentniñ canı ağırtmaq, o qaçan sen onıñ apayına bir şey aytırsıñ ya da onıñ biznesine, anda bar onıñ biznesmen partnörları, haski onıñ canını ağırta. Belkim bir yerde hırqızlaylar para, belkim bir yerde biznesine qarşılıq yapalar. Devlet, devlet işleri kitkende, o, o yapqan yañlışlıqlarnı yapmasın dep, onıñ etrafında, misal, men mahsus Qırımnı düşünip ve kelecegimizni düşünip oña aytqan sözlerim o çetken. Çoq sağ oluñız, Ahtem ağa, bizle bağlanğanıñız içün. Ahtem Çiygoz, Qırımtatar Milliy Meclisi reisiniñ muavini, Yevropeyskaya solidarnost firqasından millet vekili studiyamıznen bağlandı. Teşekkürler, Ahtem ağa. Men ise bu bölükni, sayğılı arqadaşlar, yekünlemek mecburiyetindem. Bir beş daqqadan soñra ATR telekanalınıñ yayınını Zaman informatsion programması devam ete. Seyir etiñiz, körüşkence.